Komið sælir áhörundu góðir og velkomnir í vötn-og-veiði.is vefsjónvarp. Við erum að velta fyrir okkur Selá núna. Uppgangur hennar síðustu áratugi hefur verið með miklum ólíkindum og síðustu 5 árin má segja hún hafi náð ákveðnu toppi og við verðum að gefa og yfir 2000 laxa á hverju sumri og metviði sumur hafa verið á þessu tímabili. Og enn horfir þar til betri vegar. Þar nú verið að gera nýjan laxastiga sem á eftir að auka framleiðslu laxaseiða og hugsanlega fjölga stöngum í ánni til lengri tíma litið. Vífill Oddsson verkfræðingur sá eini af stofnendum strengs sem ennþá þar við lýði og hann í stjórn strengs í dag og hann bar hittan og þungan af nýjum laxastiga sem komin í Efrifossi. Vífill, segðu okkur kannski hugsunin á bakvið þennan stiga. Já, hugsunin á bakvið þennan stiga náttúrulega, upphaflega hugsunin svo að bara gera stiga þarna og ég strax 1980 þá mæli ég þennan foss og til þess að stækka uppeldissvæði árinnar því yfirleitt það sem skila mestum árangri að hafa uppeldissvæðin sem stæðst og upp úr síðustu aldamótum þá vaknaði aftur áhugi fyrir stigagerð þarna og ég gerði þarna tillögur að steyptum stiga og áætlanir yfir hann. Síðan var raunverulega komið að framkvæmda tímanum og þá kom nú strax upp hugmynd að það væri nú bæði svona mjög gott peningalega að raunverulega fleyga stigan bara í klappirnar þarna og með þessu stóru nútíma fleygum þá þetta allt annað að vinna slíkt með stórum fleygum heldur en áður með sprengitækni. Þarna raunverulega líkt dálítið eftir hólfum í venjulegum yfirhaldsstiga þannig að þetta hólfastærðin mjög svipuð og algeng hólfastærð í yfirhaldsstiga. Þetta 50 cm þrep og það bil og 30 metra hólf svona jafnaði og með þarna einum 6 þrepum sem mjög vel fleyguð og meitluð í bergið. Vel heppnaður stigi sem sagt. Þannig að þetta mjög vel heppnaður stigi enda óður laxinn strax þarna upp. Það var aðili sem satt þarna yfir stigan með einhverja 2-3 tíma fljótlega eftir að hann var opnaður og taldi milli 40 og 50 laxa sem voru þá að busla í stigan. Síðan þetta náttúrulega, þetta stóra atriði að þetta náttúrulega eins náttúrulegt og nokkuð getur verið. Það ekki steypukott þarna og þegar að flóðin í vetur verða búin að hreinsa klappirnar þá verður þetta svona eins og þetta hafi alla tíð verið þarna svona. Selár hefur verið með ólíkindum síðust árin. Orri Vigfússon formaður strengs. Hvað viltu segja það á þessari stundu? Já, ég vil segja það að það búið að vera mikill uppgangur hjá okkur í mörg herrans ár. Strengur búin að vera þarna í yfir 40 ár við ána og eins og hefur komið fram áður þá búið að þrefalda veiðina þarna 3 sinnum. Við vorum svo heppnir að það voru menn, félagar okkar sem komu að þessari á og Vífill Oddsson, félagi minn þarna, hann verkfræðingur sem sérfræðingur okkar Íslendingi að byggja stiga. Hann gerði stiga í neðri fossinn. Það virkaði svona vel og opnaði mikið ný búsvæði upp alla á og náttúrulegi stofninn í ánni hefur þannig fengið tækifæri til þess að dreifa sér allt og með því að hafa nógu mikla hóvarð á veiðinni og ekki að yfirkeyra ána að þá hefur þetta dafnað allt saman mjög vel og áin alltaf að fjölga þeim lögsum sem svona að sjálfbæri hluti af stofninu þarna. Það stundu tala að þetta sé svona gott módel hvernig eigi að byggja laxveiði á upp. Myndirðu taka undir það? Ég myndi segja að það nákvæmlega það sem þarna skeð. Ef við öll okkar prinsip sem þarna saman komin, það að stækka búsvæði, það að verja laxinn þannig að hann hafi frjálsræði að fara í marga lífsringi og þá þetta sem skeður að hann fjölga sér og það gleymist oft því að gamla lagi var allt það að drepa eins mikið af laxi í nógu langan tíma til þess að hámarka veiðina.
ef við værum að gera það, þá væri sennilega þessi á að gefa 600 eða 700 lax á ári í stað fyrir hún að gefa 2000 til 2500 lax á ári núna. Og enn sótt fram, það komið nýlaxast í Efrifoss. Hver eru plönin í tengslu með hann? Já, plönin eru þau að hann verði formlega opnaður á næstunni, þannig að við erum þegar búin að sjá nokkra laxa þarna fara þarna upp. Við höfum flutt upp laxa talsvert fyrir ofan fossinn og látið hann hrygna þar núna síðastliðið 4-5 ár og sá lax að koma núna og hann á heima þarna upp frá, þannig að það eðlilegt að hann fari þangað. Ég ger ráð fyrir því að þetta verði þá með fullri reisn á næsta ári og ég ger ráð fyrir því að við það bætist þarna ný stöng fyrir Efrifoss og áin sem sagt verði bara, en fyrst og fremst var þetta allt saman gert til þess að auka bara stækka stofninn og auka veiðina hjá öllu þeim stöngum sem eru þarna í neðri ánni. Eins og þið vitið þá byrjum við aðeins með 4 stangir í þessari á, þannig að það alltaf markmið hjá okkur að allir fái mikla og góða veiði. Hróður selár hefur farið út allan heim og þetta einhver svo mest eftirsóttasta á af fluguveiðum út allan heim. Það vilja allir koma þarna að veiða og það eru langir biðlistar af mönnum sem vilja koma þarna að veiða hjá honum. Og þetta á sem að gaf 150 laxa stundum hérna áður fyrr. Já, við erum með tölur alla götu frá 1929 sem við fundum í gömlum alþingisskýrslum og hún var sérstaklega held ég að gefa 104 laxa þegar við byggðum. Þannig að fyrst hún fór í 300 og þrefaldaðist, aftur þrefaldaðist í 900 og fyrir 2-3 árum fórum við í 2700 og nú ætlum við, ég vonast í þess að við getum aukið þetta ennþá meira þannig því á þessum uppáhaldsvæði þarna fyrir ofan Efrifoss ekki bara áin sjálf heldur hliðar á sem koma inn í og það mjög spennandi og lítur út fyrir að vera mjög gott efni í búsvæði út allt þannig. Þannig að við erum mjög bjartsýnir á það að þetta muni takast vel hjá okkur í framtíðinni. Þetta alveg magnað. Takk fyrir þetta, Óri.